Сэрии саҕаламмыта иккис сыла. Кыаммат-түгэммэт ыаллар аччыктааһыннара саҕаланна. Уон саастаах Сиэҥкэ уол эдьиийин Мааппа сорудаҕын толоро онно-манна сүүрэр. Биир күн эмискэ ийэлэрэ Ылдьаана иһинэн ыалдьан охтон хаалла. Тугу эмэ айаҕар уктубутун тута ууннан таһаара сытта. Кыра Сиэҥкэ убайдарын Бүөтүрү Боппуну кытта эдьиийдэрин сорудаҕын күөллэр кытыыларын кэрийэн баҕа көрдөөтүлэр, ийэлэригэр миинин иһэрдээри. Киһи наадыйбытыгар ити баҕайылара да көстүбэтэ. Ийэлэрэ эрэйдээх аҕыйах күн сытаат өлөн хаалла. Сайылыктан чугас Күрдүкэҥҥэ кистээтилэр. Көмүс күһүн биллибэккэ күөйэ көтөн кэллэ. Биирдэ Сиэҥкэни эдьиийэ Мааппа Тугустааҕы сайылыкка олорор ыалга наадаҕа ыытта. Уол илиитигэр кылгас мас тутуурдаах суол кытыытыгар үүммүт оту маһы «Ньиэмэстэр эһиэхэ бу баар» дии-дии тоҕото быһата охтортуу иһэн Хоббөҕүҥҥэ тиийэн кэллэ. Арай аан иһин эргэ быраҕыллыбыт пиэрмэ алдьаммыт аанын көрбүтэ, ийэтэ эрэйдээх илэ бэйэтинэн хотун ортотугар олоппоско дьоһумсуйан олорор. Икки түлүгүн быатыттан санныгар иилиммит, мэлдьи сөбүлээн кэтэр халпаахтаах былаатын тууна бааммыт. Оҕо эрэйдээх эмискэ соһуйбут омунугар чочумча тохтоон ийэтин көрө түстэ. Ийэтэ кини диэки истиҥник мичээрдээбитинэн туох эрэ көтөрү утары ууммут. Дьиктиргээтэ, куттанна. Уол дьөйдөммүттүү эргиллэ түстэ да, дьиэтин диэки харса суох сүүрэ хаамар икки ардынан төттөрү тэбиннэ. Ытыы иһэн иһигэр «Ийэм өлбүтэ дии, тоҕо итиннэ олорор?» дии санаата. Дьиэтигэр киирээтин кытта эдьиийэ Мааппа кууһан ылла. «Хайа, тоойуом, бу туох буоллуҥ? Ким атаҕастаата?» «Ийэбин көрдүм, хотоҥҥо олорор, миэхэ тугу эрэ биэрэ сатыыр». Уол ытыырын быыһыгар киһи өйдөөбөт тылларын саҥарда. «Уол иирбит дуу? Ийэҥ өлбүтэ дии, тугун тылай?» Иһит сууйа турбут эдьиийэ соһуйан чэпчэки бэйэлээхтик өрө татыакалан түстэ. Туох буолан сүҥэн сыппакка оҕолор көстөн куттуур баҕайытай? Мааппа сонньу оонньуу тахсаатын кытта өлбүт ийэтин мөҕүтүннэ. Итиннэ аа-дьуо ийэтин хомуһун суйа сыта сылдьан маннык санаата: Ийэтэ эрэйдээх итинтэн чугас кэрии тыаҕа көмүллэн сытаахтыыр. Сиэҥкэни хара өйүөр диэри хоонньуур уктан кууһа сыппыта. Улаханнык ыалдьыбытын эрэ кэннэ убайыгар үүрбүтэ. Онон саамай ачаалатар мурун бүөтэ оҕото иһэрин билэн көрүөн баҕаран дууһата тахсан олордоҕо. Уу, хайдахтаах да курдук олоххо тардыһыылаах дьахтар этэй. Оҕолорун хайдах курдук таптыырай. Сиэҥкэ кэлин сылгыһыттаан, тыаһыттаан, төһөлөөх үрэх баһынан иччитэх быраҕыллыбыт өтөхтөрүнэн хонон-өрөөн сылдьыбыта буолуой? Ол тухары итиниэхэ маарынныыр тугу да көрбөтөҕө. Кэлин кырдьан олорон, ийэм туох эрэ көтөрүн миэхэ туругуммута. Оччолорго кыра эбэтик куттанан ытыы-ытыы дьиэбэр сүүрбүтүм. Дьиҥинэн, ийэм эрэйдээх аар тайҕа байанайын утары ууммут эбит диэн кэпсээбитэ.